বরম গনাং মন্ত্রী বখরক খুলুমখা আনি মুং আরুষি ঠাকুর কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় বানিক্ষেত দলাতিনি রেমচিসাও পরি দङ বরম গনাং আমজক মুংনি জরাও যে কক আনো যতনি সাই ওয়ানারিও অব অংখা অব বরনি সিমিং আং পরিনানি চেংনাই আং যে ফুরুও মা দङ যতন সুরুংখা ফিয়াবা আং পগै থাংবাयो তাই ওয়ানসুকমাং মা দङ অবনি বাগै ani bokhorok je phuru abono wansugo belekeno hiligo khairogui ano kicha lama phunukjadi hambai arosi borom ganang mantri bokhorok barato maithaimani bokhor Chhattisgarh Raipurni aditi diman o jungjal katina bagai nini chubachu nayo aditi nini sungmungno sungdi ani mung oditi diwan ang Krishna Public School Raipur Chhattisgarhni Remchiniyo poriwo nini thani ani sungmungkhe obohai ang o kokno tuyei ang je kokno tui wana jagui tongo ang kwbangma samung khlainai phiaba paithak jarao ang mungsa khlaimania ngui thango ani bwskango kwbangma samung tongo samung jorao pai phano tobose wana mani kubuni samung khlaithani taibo lero eba kheba abono ulo khainai hwnei ang norui toni jago angbo saimanna muchungo obonono nung nini asuk samung bahaike khlaiman hambai aditi borom ganang mantri bokhorok arosi tai aditi bongni amjuk mungni tiyar wngthani jorano somoyo thepanani nini thani lamnayo nung lama phunukjadi sana thangkai langmao jorano management khlainani time management abo belai nangkukmani abo angkharip an tongthung amjong phang tongtu grip tongtung nor nukhna samung khlaima tang lerba samung khlaima abon bagna lero jorano sung kahamkai naikolya tai samung khlai mane kuno purban lengya samung khlai yang kha tong thong ma semano samung khlai ka se leng prawo asuk kama ma samung ba ke pai ne abu se leng prawo samung khlai yang kai tai kaisa nung kuno purpano kagoso ni kolom pencil na harei diary wo sikyang kai hati romoi nung nut khlaidi nini jora boro nung lairi busuk jora bo samungo khlairi tai arobo shortcut ngo basic me thango tai thango kongmo jaga nung abono ko analysis khaina ji ang wansugo nung bo ayeng phasing mokol nuknai nung ninio je samung hamjakuk mani abono bisingo jotone hamjak ma jaga jora jugo tai a bisingo nung kamawi tongo gobangma tongo nung gobang kungna hamjago baksana hamjagya nung 2 gonta ko saitogo phiaba abok samung sangme tai abono bagino nung am sukno 2 gonta ama hai apta khade phia pori thinibo fresh mind tong nangna apuro je jotoni hamjagya jotni kothin krak manute nung abono skang jora kabang roi tai abono hamjak mane 20 minute khlaji phia kom hamjak mano 30 minute ama hake steps namde nung apurka lenglama manana nung truk kaisa o hamjak mantui kok manai apur nung normally je hamjak mane tai kaham bishoy no mang kamai tongon jorabo kabang thang tongo tai nung norok nukhna norok gutti rok salokna ang to cherai pro gutti rok bai chalolayo gutti ni je o chak a khtung abo kaisa chap jagi kotorong ni thango a buddhi gnang rokhetam kha abono sotono aba hai khlaya truk khlaya abono romna nayo
buma rutugo engka terek engka buma mani piyok mana apur ke kaham budul panca kaham ke abok buma man ke ongkori keteng duli manai sungbo awro ekdom phandenan kokya kaham kala apni solution kar de tai tumung apni kaham ke solution kar gengka ang poito khlayo nung abro kaham ke khlai manai tai kaisa nung was sesuk nogo nini mani samung khlai mano tui nasigi naikya nung to abo kaham school lo thangka nung tongsago nung school thangpur nin marok joton tiar khaitono hongo school thanang ka buma jotono khlai jono abo bale klai no go phiab nung abno observe khaine ka naikoli je naikya buma ni time jora baike manage khlai abo bo saimano soy tawo moti khane sar soy moti khlainai school bo musuk time thanai bo joto siu bin thani abo tongo bo perfect time management khlai toni ro bot jora tam khlainai tai jefru jek samung kebang tongo ma khlain tongo phiaba jo samung no babu no bin po jahni haya ani samung kebang ni bo amti ke saya bo saimano bo ang asuk dam ni bisino samung no khlaibe nangnai tai jefru extra time mano apur ke bo baksa borka kuni khuteng sobani khuteng rapani samuro khlailayo tum mani samung khlaimana nung tum observe khlaikangkai nung apru nung ama hai khoroksa sernai ngai ani time management no abo ni kuksa busuk kotor time management busuk 2 hours 3 hours nung ama haiya micro management no bo nung srengna nangnai bo jagao nung busuk jorarnani bo samungo nung busuk jorarnani tai am suk khawi betongna nangya ai haldok robe angmo khainai hnei aba hainangya nang ya nung leng nai nung abno nai thok ka abno baglai khlaiji nung ngkhari man nai hambai